Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün birlikte Din Don şarkısını dinleyeceğiz. Ares kanka, bu balon boyu şarkısı bu sanki efsane. Evet arkadaşlar, siz de çok seveceksiniz. Arkadaşlar bir de bunun şeyini dinleyeceğiz. Balon boy. Arkadaşlar ben uyuyamayacağım galiba. Kızın tipe bak. Arkadaşlar bu balon boyu şarkısının full şeyi. Şarkısı full. Olmuyor, ben uyuyamayacağım lan. Kızın tipe bak. Ne kadar kaldı? Gitmek üzere ya. Bitti mi? Evet arkadaşlar, ben bir videoyu durdurup geleceğim, balon boyunkini atacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Freddy. Arkadaşlar hepsi var, sadece flop yüzükler değil. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bağım aradı. Ya ben bunu hiç sevmiyorum. Bu çıkar şarkısını arkadaşlar. 3 dakika oldu. Çok güzel ya. Ben bunu seviyorum. The main game over. Survival fight night. Survival third night. Aynen. Zaten bu da dinlediğimiz şarkı, fark ettiyseniz.
Muhammed bu arada şarkıyı beğendiysen yoruma yaz. Ya da like at. Dur yoruma yaz beğendim diye Muhammed. Hadi sen de beğendiysen yaz. Cupcake. Freddy. Old Freddy. Anam tipe bak. Old Freddy böyle ki. Değiştirmişler. İnsan iyi. Video çıkar. Old çıkar. Yani eski çıkar. Tipe bak. ben video çıkıyor sevmiyorum. Ama bunları hiçbir şey söylemiyor ki. Arkadaşlar. Bakın tekrar. Hem de geldi. Tato bunu. Sabah sayı. Ondan sonra birazdan kim olduğunu. Köpek. Birisi baksın abi. Ben de Freddy. Ben zaten duymuyorum. Derse Potter Fox'unki çok kötü. Antarktika. Deeper Voyage. Karpuz kafa. Çok renkli bununki çok kötü. Yani bana göre pek sevenler de olabilir. Bak kapağımda mango. Bu da çok kötü. Ses bozuldu. Mango sesi bozuyor. Ya karpuza benziyor. Bu ne? Bak orada kapak. Bu ne lan? Relaxlar. Yine aç şunu. Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Hepinize bay bay.